Kardom don marli atum. Pini Karbi Lamlir ingkung kre-isi along puthot nanglitum aphan kurvangthu lapen kardom chepajir-iklo. Kardom. Pini Lamlir ingkung kre-isi along, parnisi ingkung kep along neli nanglitum aphan kachinipon nangji kenangsot dolang pu alamthe si kechengsi nanglitum aphan pini pachinipon-ikpo. Lapen don atum, la neli YouTube channel RB Mixes Video nanglitum jongsi nang subscribe-ik-elang pulote subscribe-ik tira. Pansuse neliphan ning pathedun-iknon. Tangte pini ilitum kechengsi alamthe charlipon-iklonang labangke kuni. Kuni puke ning kamatha. To think of, chinta kora pu la Assamese alam abangke. Ning kamatha aphan ke Karbi Lamlir pen ke kuni pusi pu. Adunthu alamthe labangke kirseng mate kirsang puke cheng aphan, a drum pusi pulo English pen ke, Assamese pen ke dhol pu. Adunthu pini akenangsot alamthe labangke Karbi arikong mate rikong aphan ilitum Karbi Lamlir pen ke koleng pulo. Kasen alunjir along sitame rikong aphan koleng pu alamlir pen kapajirmipon do. Te achirso itum arjupon-iklonang. Koleng abu pachiri, phankri badiso rili, vamphong cheseklok tari. Pu haladak, koleng abu pachiri puke rikong abu aphansi pudamlo. Inghoi aphan ke Karbi Lamlir pen ke kinor pulo. Labangso alamthe Ronglin alunjir along tame ketok pajirmipon do. Chom chakri lijang, ser kinor biklang. Ladak ser kinor biklang puke inghoi biklang aphansi pudamlo ser inghoi. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labangke sangpher. Sangpher abangke ilitum Karbi Lamlir pen ke kiner mate kener pulo. Ronglin alun along sitame labangso alamthe ketok pajirmipon do. Matok chingdijan kiner nangcheklang pu, ladak kiner nangcheklang mane sangpher nangcheklang pu aphan le. Parnisi Karbi Lamlir ingkung kep along sitame nanglitum aphan pachinipon-iklo, kecho kejun aphan ke kintu mate kin pulo. Lapen akaprek ta dothulang, kecho kejun aphan kintin pu ta pudet. Don marli atum, ilitum Karbi alamthe along kaso pu lamlir pen penang an ke-enpon do. Jasemet pet kaso puke phak alo aphan, mota gahori, male pig pulo English pen ke. Tangte phak api aphan ke Karbi Lamlir pen kopipo? Lata nangliphan pachinipon-ikdetpo, kasi pulote phak api aphanlo, English pen ke female pig pulo, maiki gahori pulo Assamese alam pen ke. Adunthu kenangsot alamthe labangke telong. Telong aphan Karbi Lamlir pen ke kaleng pulo, English pen ke boat. Phan aphan sitame kaleng pusi pudetlo, pusi. Phan pulote raft pupo, nao meleng pusi Assamese atum ke ke-irpon pado. Ilitum hemtun kachobuche along, jo pedap chuchun, chodang mate han heihui kelep-i aphan nokek nopak akenangsot do. Tangte la nokek nopak aphan Karbi Lamlir pen kopilo pupo ke? Ilitum kadokave chini kenangsot lake, nokek nopak aphan ke Karbi Lamlir pen ke kavek pulo. Adunthu pini kenangsot lapen kacheprek kachini nangji thetan do, labangke lok aphan. Lok ke pinso atum ta hang-ikdet lapen arloso atum ke hang-ikdet sita lokhai pusi pupo arloso atum abangke. Tangte la lok pen lokhai angbong cheprek lapen Karbi Lamlir pen kosonsi kecheprek pen kehang-ik nangji ma, laso aputhak chinipon-iklonang. Lok aphan ke pinso atumsi kehanglo. Laso Karbi Lamlir pen ke lake lok aphan ke santok pulo. So arloso atum abangke lok lokhai. Labangso alamthe aphan Karbi Lamlir pen ke hajong pulo. Hajong puke so arloso atumsi kehang nangji Karbi lamlir lokhai pu aphanlo. Adunthu ilitum kachini pon nangji labangke haine. Haine pulote English pen ke evil pulo, nat pulo Assamese pen ke langtuk aphansi pudam. Langtuk aphan ilitum Karbi lamlir pen ke haine pulo. Haji puke ilitum kadokave chinilo. Lam champlak pen ke jirpo aphansi pudamlo. Karbi lamlir pen bi aphan ke hemtap pusi pu. Ilitum chokle chophe je dari atum pute kadokave ta chinine abangke avelo. Bi aphan sepatam ahut punon. La chokle chophe je ahut ke ilitum bi aphan ke hemtap pusi ke-irpon pado. Donmarli atum, pini Karbi lamlir ingkung 11 along kejutsi ilitum charlipon iknon, labangke hongjang. Ri hongjang pu hedi, hongjang puke eri aphansi pudamlo. Tangte pini Karbi lamlir ingkung 11 along nanglitum aphan pachini pon ke lapu-ansi neli ri-ik chiklo. Puthot akenangsot sot alamthe Karbi lamlir ingkung 12 along le ilitum chetong thu-ik pen charlipon ik thulonang.